lle ti i ddechrau yma ynghylch y gwartheg ar fore cynta y sioe fawr. Ein bryd cynhedyd ni'r gwartheg Dion Cymreig wrth gwrs. A wi mewn cwmni perffaith ar gyfer y dosbarthiadau cynta yma. Hugh Williams, dole gwyn tywyn. Bore da, Hugh. Bore da, Iwan. Braf bod nôl yma Llanelwedd. O, mae'n fendigedig. Ac wyt ti'n cael wythnos brysur unwaith yn rhagor? Ie, yndw, dwi yma fel milfeddyg. Dyletswydd fel milfeddyg trwy'r wsos a yn deimlo i wastad yn brysur. Digon o waith i wneud. Ac ers faint wyt ti wedi bod yn gweithio yma fel milfeddyg yn y sioe? Ers 2006. Nofyn i fi ddod yma a gwneud ers yna. A'r cwestiwn wrth gwrs sydd ar wefusau pawb, y pwnc trafod mawr wrthos yma, y tywydd, y tir dîm perffaith felly, roed safbwynt milfeddyg ar bethau ar yr amgylchiadau yn y siediau. Mae rhaid gweud, mae'r siediau yn cŵl braf yn dyn nhw. Ie, dwi'n mynd ama bod y siediau yn mwy braf na bod allan yn yr hael. Mae'r fans yn gweithio'n ardderchog a mae'n gweithio'n iawn. A'r system awyru'n gweithio fendigedig, mae rhaid gweud, ond yma yng Ngwres, cystadlu cilch y gwartheg. Mae yna wyneb cyfarwydd iawn i ti yn y llun yma, rwy'n wyt ti'n nabod yn eithriadol o ddad. Ie, dad yn dweud, mae dad yn cael y fraint lenni o beirniadu'r gwartheg Dion a oedd o'n edrych ymlaen yn fawr iawn am y swydd. Ie, i bobl adre sydd ddim yn gwybod, enw dy dad Edward Williams. Rhyd Garnedd wrth gwrs, dyna enw eich biches chi, ynddo fe? Ie, Rhyd Garnedd, dad yn enedigol o Sir Fôn, Cefn Carrog a biches o wartheg Dion yn Carrog yn Sir Fôn hefyd. A wedyn wedi symud lawr at teulu mam yn Nhywyn erbyn hyn ac yn byw yma. Felly, faint o wartheg Cymraeg sydd chi ar hyn o bryd? Da ni'n cadw tua 30 o fichod. Da ni wedi cytio lawr dros y blynyddoedd yn ffarmio rhwng Dolau Gwyn ag yn Rhyd Garnedd. A tua 30 o fichod. Ond mae'r gymdeithas y gwartheg Dion Cymreig yn y gwaed fel petai ac yn gyfrifol am, wel, lot o bethau mowr iawn a pwysig iawn yn dy fywyd di, sef y wraig yn un ohonyn nhw. Ie, yndi, ac yn rhyfedd iawn. Dyna trwy'r gwartheg Dion, ddaru mam a dad cwrdd a wedyn mae di dilyn ymlaen o hynna. Jessica a finna wedi cwrdd trwy'r gwartheg Dion yn y sioe ddaru Jess a finna cwrdd. So yndi, mae o'n darn mawr o'n bywyd ni. A mae gan Jess y wraig fiches hefyd, dwi'n deall? Oes, biches gerddi bliog dar i thad i. Mae tad Jessica, tad y mam Jessica yn yr biches gerddi. A wedyn pan oedd Jess yn 19 oed, dar i thad roi chydig o bichod iddi a cychwyn y biches gerddi bliog. So mae gennym ni y biches gerddi, y biched gerddi bliog a biches Rhyd Garnedd adre wedyn efo ni. Wel, da iawn wir ychan, da iawn. Ond i'n gweud mai ti oedd y dyn perffaith i fod yn gwmni fi felly ar gyfer y dosbarthiadau cyntaf yma. Ac i ni yn osbarth y teirw hun fan hyn nawr, wrth i ni weld y dad yn bwrw at y gwaith. Ie, tarw taclus iawn yma, efo Hugh Jones gwarcwm. A ie, mae o'n edrych yn daclus ofnadwy, sy'n ni'n dweud. A Hugh yn un o'r pobl yna sydd wedi bod yn cefnogi'r sioe a'r Ffaeria ers blynyddoedd gyda'i wartheg. Chwarae teg yndi, mae Hugh yn wastad yn troi nhw allan ac yn cefnogi. Mae hwn yn darw eithriadol o bert, yn dweud. Mae e'n glamp o darw hefyd, mae rhaid cyfaddau. Yn gywir iawn, yndi, mae o'n dda tu ôl i ysgwydd ac yn cario trwedd. Dy dad felly wedi gweld tarw Hugh, a mae yna darw arall yn dod o'i flanau erbyn hyn. Rhif 3-2 yw hwn. Ie, tarw efo'r Nixons, dwi'n meddwl, di hwn. Dwi'n cweith felly gymaint o darw a tarw Hugh, o ran maint, felly, o bosib? Na. Tarw chydig bach yn iau allan, di. Ydy, sy'n ni'n meddwl lle bod yn iau, ydy. Ond yn dal i ben yn uchel braf. Ydy, mae gen i fo pen del, does. Oes. Mae'n dal i hun yn dda fyna. A dy dad wedi pwyso am mesur ac yn barod am y tarw nesa. A dwi'n meddwl mae tarw nag e dim degro Botham 3-6 yma sydd yn dod. Na, 3-6 wedi bod. Mae e nawr wedi cael i weld. A dyma ni'r tarw nesaf sy'n dod o flaen dy dad. Ger i fronau. Gwartheg blond Brydeinig. 3-4. Tarw man Noakes Court Farms. Ddim wedi gweld nhw'n dangos o blaen.
braf gweld pobl newydd ac enwau newydd yma yn cystadlu'n osbarthiadau'r Mae gwartheg o'n Dion. braf, a dyna sydd yn mynd i symud We are very grateful bridiau ymlaen a cael gwaith newydd, bobl ifanc. for taking the time and the effort to bring these wonderful Tarw Du Cymreig Botham fydd nesa here o flaen y beirniad. am ei gwaith caled A dyma nhw nawr yn cerdded o gwmpas of Sioe. y cylch yma unwaith yn rhagor. Am hwn i, y ffordd maen nhw'n symud, yn enwedig y teirw hun yma nawr, wyt ti eisiau rhywbeth sydd yn mynd i bara, wyt ti? Ti eisiau rhywbeth sy'n symud yn dda? Ie, yn union cywirdeb a rhywbeth sydd yn symud yn dda, mae'n bwysig, ond mae'n anodd efo tarw, hen darw, a maen nhw'n drwm yn de, a i cael nhw symud yn dda, mae dim o hyd yn hawdd. Na, yn union. Ond mae yna chydig bach o ffordd i fynd yn y dosbarth yma wrth i Edward Williams, Rhyd Garnedd, bwyso a mesur, felly am y tro, fe adwn ni byth yn fyna. Ac yn cerdded unwaith yn rhagor. Wyt ti'n meddwl fydd na newid meddwl, ni? Dwi'n meddwl, unwaith mae di wneud y benderfyniad, swn i'n meddwl sa'n newid wan. Ond mae'n ddigon profiadol, mae hynny'n siŵr o beth yn dweud. Mae'n gwybod yn union beth sydd angen efo'r gwartheg Dion. Ond mae e wedi beirniadu yma o'r blaen yn dod y dad. Mae di beirniadu yr Fitzhugh yma. Erioed wedi wneud y gwartheg Dion, ond wedi wneud y Fitzhugh. Wedi wneud y camp lawn nawr. Again, you sponsor us here. A dyna For fe. our Welsh, you have done in years gone by, and we really Dwi ddim yn siŵr, chwaith. Dwi ddim yn siŵr. Na, mae o'n sbio ar tarw Hyw eto, yndi? Mae hwnna'n darw braf, mae rhaid gweud y ddau ni'n gweld llun da ohonyn nhw fyna nawr. Yndi. Does na'm lot rhwng y ddoi yma nag oes, ti'n bod, maen nhw'n ddau enghraifft ar... O, mae wedi newid Mae o nhw. wedi newid nhw. O edrych arnyn nhw o'r tu blaen fan hyn, ble ni, dwi yn meddwl bod well gen i Tarw Hyw yn bersonol. Bach fwy o bwer o bosib. Ond, o na, eisiau nhw fynd am dro mae e. Dyna. O'n i'n meddwl mae wedi newid nhw, ddew na, eisiau gweld o'n nhw'n symud unwaith eto. Ie. Fel fi o'n i'n sôn am y gynharach, mae'r ffordd maen nhw'n symud mor bwysig. A'r tarw cyntaf yn symud mor rhwydd hefyd yn dweud, mae rhaid gweud. Tarw Hyw wrth gwrs sy'n ni'n gweld fan hyn nawr, sydd yn yr ail safle ar hyn o bryd. Ond mae'r tarw sydd yn y safle cyntaf ni'n gweld yn dod tu ôl fynco. Mae e'n symud yn hawdd iawn, yn rhwydd reit, ysgamdroed iawn. Crystalix, can I thank you again, sincerely. Diolch yn fawr iawn i'r cwmni. A fydd y dad, wrth gwrs, fel milfeddyg I hun, ddim eisiau cadw nhw'n rhy hir fan na fydd. Na, fydd, na. Mae'n mynd I godi'n boeth heddiw. Ac am hynny yma yn Llanelwedd. Na, mae'n hapus ac yn aros gyda'i benderfyniad. Dwi'n meddwl mai rhif 3-7 oedd o Robin a Joe Ransom sydd am fynd â hi yn y dosbarth yma, dosbarth 393 I deirw wedi I geni ar ôl Rhagfyr 2020. Un edrychiad arall. Ac yna mi fydd y carden coch yn cael ei rhoi, dwi'n siŵr. Wyt ti'n cytuno efo'r penderfyniad? Dwi'n fedrai mang cytuno, dwi'n meddwl mae o'n... Mae'n chydig bach mwy o bywr, swn i'n meddwl, yn y tarw sydd yn sefyll yn y tu blaen. Oes, wy'n gweld y tarw rhif 3-7. Mae e reit o'n blaenau ni nawr, ac wyt ti yn gallu gweld y bwer yna, y pwer... Chydig bach lletach tu blaen, mwy o led yn yr ysgwydd yn lan am yr ysgwydd yn does. We don't want anybody to get injured, so I can ask you kindly, only exhibitors A mae'r to be... maes yn llanw'n gynnar bore yma, mae yna bobl yn heidio mae Llanelwedd yn does. Yndi. Braf gweld bobl yn ôl yn y sioe. Yn diwy, o di wir. A braf gweld gymaint o ddiddordeb o hyd hefyd yn y gwartheg Dion Cymreig. Gymaint o bobl yn cadw llygad ar y cystadlu yma bore yma. A'r cardiau yn wylo'r stiwardied. A'r garden goch wedi mynd felly I rhif 3-7. Robin a Joe Ransom. Nhw felly wedi ennill dosbarth 393 a Hugh Jones, Gwarcwm Bow Street, ger Aberystwyth, yn ail agos iawn. Hugh, am y tro, diolch yn fawr iawn I ti. Croeso, diolch chi.